Non ti incano come conoscete questa serie Guardi, mi sento già male Alla grande Alla grande Alla grande Alla grande A chi? A chi? Senti No, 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 per favore Uno, due Alla grande, senza problemi Alla grande, senza problemi I problemi ce li ho io Basta che non ce li abbia io Ma andaccelo io Fuori c'è un cartello ancora, l'altra settimana Wanted Cioè, non puoi entrare Dietato, ricercato Stop, non si entra Wanted Vuol dire tutte queste parole, wanted Vuol dire che tu qui non ci devi entrare Bene, sì Ormai, ormai ci sono Ormai ci sono, capito? Ormai ci sono, caro Ormai ci sono, caro Ma non mi aletare qui Ormai ci sono Mi stai tediando l'esistenza Bel fisico, proprio Gabbè Veramente, guardatelo Veramente Un uomo Di gabbè Sempre stato Io prima, no, prima è normale Ah, che succede? Sono andato in palestra Ma non ho detto Con un peso grosso Mi ci sono dipiegato soli Però, piano piano Vabbè Allora, poi Ti vuoi ammazzare? Vorrei ammazzare qualche animalino? No, sì Prima però Voglio farti vedere una cosa Guarda, adesso ho una gallina C'ho la gallina Guarda, belle Vabbè, sono due uova Sono belle? Sì, bellissime Belle, sono stupende Fantastiche E l'ova fantastica E l'ova fantastica E la gallina che fa l'ova fantastica E l'ova fantastica Guarda, aperta Aperta Quante l'ha fatta la gallina? Due No C'è anche questa E questa che? C'è una finta di gallina E mi fa l'ova di legno Sì Sì Queste però sono dure Vabbè Faccio l'ovazione Sì O vi ritiro No, ma che forza Ci manca stasera Guarda C'è una problematica Gianni ha combinati i riguai Oh Ci si vede un giorno Quando? Un giorno Che ci importa? Che ci Basta vedete Un giorno Un giorno Un giorno Cado un giorno con lui Un giorno Ci vede un giorno Un giorno Alla grande con lui Un giorno Per favore Mi sono agitato Molto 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 Allora Forza Ci vuole ammazzare un animalino? Ammazzi l'animalino Forza Come ci fa? No, volevo ammazzare l'animalino Oh Stasera non ci ammazzano Oh Che si fa lì? Ci prende Chi prende? La zanzata Una zanzata Oh In effetti Sono un po' fastidiose Sono per coglione No, sono Sono fastidiosette Ma non fa coglione Sono fastidiose Come sono? Fastidiosette Allora Però non fa anche coglione No, sono noiosine Forza Allora Come si fa? Allora si prende Per la zanzara Come si fa? Come si fa? Come si fa? Non lo sai? No, io no Allora non ce lo dico io Allora No, è grosso Ho capito Basta Che spiazzone No, piazzone Ma vabbè Per prendere una zanzarina Per prendere una zanzara Per prendere una zanzara Per prendere una zanzara Dopo che dura tutta la patina Non ce la fai più neanche a parlare Si prende Si va dietro C'è pugno C'è montanchi Allora si va a letto Ah Perché hai fatto lo scherzo? Ci vuole lo... Se no a letto Che ci vai a fare? Eh Ti tira le codate Ti moda Ti puta Le fa di puta Ma che le sputa? Ma che quando mai una zanzara sputa? Le mie sputa Eh vabbè Sono grosse così C'è ora Il gruppo sanguigno di ero Si si Gli sparo io Senza finta Alla grande Senza potenza Due Alla grande Cado Cado conti Come sono ti Un giorno ci si vede Quando Un giorno che ci importa Guarda Diggi di si Cado un giorno Me l'ha già detto un giorno Ci ci vedo Cado un giorno Allora Si prende Si balle Si prende la luce Si spende la luce Arriva la zanzarina E subito E noi si accende la luce Perché appare E lei Ferma Non c'è mai Si dispende E lei E noi si accende E lei O come mai Che ne so E furba la zanzara E furba La zanzara Intelligenza La zanzara Pubizio Intelligenza La zanzara Quando ci si vede Un giorno Te lo spiego Intelligenza Vabbè Allora si dispende Si dispende la luce con la mano così Si Quando arriva la zanzarina C'è mia normale Io Quante versi Comunque si appena la zanzara con la mano così Si dispende la luce con la pedetta Con che pedetta? Quella Io la chiamo pedetta L'interdottore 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 Ha un nome L'interdottore Si dispende la luce con la mano così Si è attigliata La mano attigliata La mano attigliata La zanzara ti prende Aviva la zanzara a voi E noi ta si prende Oh Ha preso la zanzara Vado vieni qua Si è presa Si ok Allora non ci schiaccia Non ci schiaccia Perché il muro si macchia Allora si fa finta Si fa addormentare la zanzara Si fa dormi zanzarino Dormi Dormi zanzarino Dormi E lei Perché è un dormi Ti ho detto dormi Ti ho detto dormi E lei Dormi Dormi Tranquilla è sciuta Dormi Un dormi Favadigliote Dormi È quasi morta Ti ha mangiato Ma che ti ho mangiato Mangiato col fatto Dormi Assoluta Allora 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 La zanzarina dorme Aspetta Che Mi fa un po' di animazione Se no Va bene la zanzarina dorme La zanzarina si è difesa Dormi alla grande Proprio alla grande Va bene dorme E noi si guarda così Fa zanzarina Da oggi te non dovresti più venire Coglione Va bene Ed ormai lo sa Ed è fatto No si va Perché si fa Bisogna fare la soffria Bisogna insegnarli Fai capire Lei dorme tranquilla Vedi con l'occhini chiusi Con l'ali si copre Perché ti dà vento Poi fa tutto Che via Allora si guarda un po' di Si guarda un po' di E lei si sveglia un piano più Al mondo Vabbè I sistemi di Achille Vabbè Chi si sveglia un giorno Qualdo Un giorno Che ci importa Che ci importa Un giorno Parisca Parisca Un giorno Ci sveglia un giorno Via Via Grazie a tutti.